nelitum labangso ajai mek kedengpon nelitum lake Ronghang number 4 CC committee, APHLC CC committee pensi laso asai nelitum dengponlo. Athe nangtum chinilo, non malom media along erset rungset keprumjut alam, athe ke Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng kachoklem akam, ot nangno pen kachoklem akam nelitum mangvang. Athe ke ilitum Karbi a-leader pusi ison ejaji ison peklangji pu ilitum ning kok ta mathathe. Kebonta alangli ot nangno lapuson keklem pen ajoksi alangli ke nelitum kamatha ateng pulote alangli ot adun kematha pen chelang pen alangli MLA pen resignation chipidet nangji. Ingraji atum pulo moral ground, on moral ground, Bidya Sing Engleng chematha pen alangli MLA a-post pen resignation chipidet nangji. Ako jongsi chipipedet pulote lake ilitum sorkar atum master lake laso amonit aphan ke sot sot nangji pusi ilitum mathadam. Athe ke ilitum rat atum kachetoidun, vote kopidun. Lake khei aphan kejaponji aphansi ilitum MLA kachetoidun. Tebonta non ke ilitum khei aphan keme kethanji ke lapu kalidetsi. Pini akhei no asonsi ilitum aphan ejapon rong. Therak meme lapen ingring meme. Ilitum Karbi a-society aphan ilitum aphan amahang mane pavedetlo, mane borbatlo lapulo ja bostu ke. Lapen la non labangso along ason ason no media along nangklangbom. Labangso along kachingthangdun atum ta ilitum arjulonglo. Hala kachoklem abang Mirdalin Bamyang te, oh, Mirdalin Teronpi pu alangli ta media alongsi lam klar chipilo rokom. Keni la kachipi abang ya, ke aning apok abang chipi pamelo. Halaso along kachingthangdun lake Peter Tisso pu alam si klang ronglo. Peter Tisso pulo matlo lake APHLC NGO pu a-general secretary lo karba. Ela pulo pulote a-secretary si keklemdun pulote ka president ta chinivek nangpolo lake. Lapen labangso along an kaprek kaprek ta keklangdun alam do lapen ke labangso along ilitum langdamlo pulote ilitum a-leader atum Bidya Sing Engleng chot kalidetsi laso aphrang ilitum Howraghat MLA kachoklem alam ta voice recording ilitum arjulong. Lapen ningkan phli pho aphrang ilitum council keja leader abang ta kachoklem alam la ta arjulong. Komatne aphan lagi korok pho pidet sa Bangalore an toijui padi. Noi alam ta ekare asut erset rungset lo. Jo lasi la non kedobom a-party, BJP a-party lake khei aphan kejaponji lake itum ning apok tum ning the athai avelo, mathadam athai.